Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim madada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin dahrad dahirin radhiyallahu anni wa ankum ma'an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Kemudian sifat yang ke-13 atau sifat yang terakhir daripada sifat ma'ani, yaitu sifat kalam. Kalam artinya berkata-kata. Nah, jadi ini Sidin menyebutkan sampai 13 sifat. Adapun 7 sifat maknawiyah kada disebutkan di dalam sini karena sudah termasuk di dalam sifat ma'ani. Karena apabila orang itu bersifat kudrat, pasti orang itu kaunuhu qadiran. Kada disebut kaunuhu qadiran kalau kada ada kudrat. Kada disebut orang itu alim kalau kada ada ilmu. Kalau ada ilmu maka orang itu disebut alim. Jadi 13 sifat aja. Ini pendapat muridnya Abul Hasan Al-Asy'ari, diantaranya Al-Imam Abu Bakar Al-Baqillani. Nah, jadi sifat nafsiyah 1, salbiyah 5, sifat ma'ani 7. Jadi jumlahnya ada 13. Nah, adapun pendapat Imam Al-Maturidi, Imam Al-Bajuri, Imam As-Sanusi, itu ada 20 sifat dengan sifat ma'nawiyah yang 7. Jadi pas 20. Walhasil bujur jabarataan. Nah, jadi sifat yang terakhir daripada sifat ma'ani yaitu kalam, artinya Allah berkata-kata. Nah, apa arti kalam? Al-kalam hiya sifatun qadimatun qa'imatun bidzatihi ta'ala tadullu 'alal wajibat wal jaizat wal mustahilat la tushbihu kalamal khalqi laysat bila biharfin wala sautin munazzahatun 'anit taqaddum wa ta'akhur wa ghairihima min sifatil hawadis wa yastahilu 'alaihi al-bukmu. Ujar ulama, kalam ini adalah sifat yang qadim. Jadi kalam itu sifat yang qadim, yang berdiri dengan zatnya Allah. Jadi sifat kalam ini yang berada pada zat Allah Ta'ala. Jadi sifat ini menempel kepada zat. Zat itu sesuatu yang ditempeli oleh sifat. Nah, kalamnya Allah Ta'ala ini kada sama seperti kalamnya makhluk. Karena kalam Allah Ta'ala kada bahuruf, kada bersuara. Maha suci kalam Tuhan itu ada terdahulu, ada terdudi, atau selain keduanya, yang termasuk daripada sifat-sifat hawadis. Kita bepandir, berkata-kata. Cuma kata-kata kita ini ada lafaznya, ada hurufnya, ada suaranya, dan ada yang terdahulu, ada yang terdudi. Misalnya Zaid minum, berarti kan lapas nang terdahulu kalimat Zaid taqaddum. Adapun minum itu kalimat ta'akhur nang tadudi. Jadi kalimat kita ini, bahasa kita, kalam kita ada tadahulu, ada tadudi. Handak kamana, handak berdahulu, kamana berdudi. Kamana handak, berarti kamana berdahulu pulang. Itu sifat makhluk. Nah, adapun kalam Allah ini sifat nang qadim. Dan kalam Tuhan itu satu aja. Nah, ujar ulama, wa kalamuhu ta'ala sifatun wahidatun la ta'adduda fiha. Sifat nang satu kadada berbilang. Nah, kayak kudrat itu satu aja, kada berbilang. Kalam satu juga kadada berbilang.
Nah, maka Allah Ta'ala itu wajib berkata-kata. Dan Allah Ta'ala itu senantiasa. Berkata-kata itu senantiasa. Mustahil Allah Ta'ala itu bersifat bukmun. Artinya bisu atau akhras, bisu. Karena sifat bisu itu adalah sifat kekurangan. Itu sifat makhluk. Kalau Allah Ta'ala bisu atau kada berkata-kata, sedangkan bisu itu sifat makhluk, berarti Allah Ta'ala itu kayak makhluk. Kenapa? Karena ujar ulama, wa hudusus sifat yaqtadi hudusal mausuf. Baharunya sifat itu menuntut akan baharunya yang disifati, yakni zat. Nah, apabila sifat itu baharu, itu menuntut si sifat tadi kepada mausuf, artinya nang disifatinya baharu juga. Apabila sifatnya qadim, berarti zatnya qadim. Nah, sedangkan bisu itu sifat baharu. Bila nya sifat baharu, berarti yang disifatinya baharu juga. Nah, mustahil Allah Ta'ala bisu. Karena bila Allah Ta'ala bisu memiliki sifat baharu, berarti Allah Ta'ala baharu juga. Pahamlah inggit situlah. Mudahan pahamlah. Tampulu belajar tauhid ya lah. Mudahan dipahamakan. Karena habis ini pikir aja pulang yang dibahas. Jangan betakun Allah Ta'ala lagi lah. Nah, suruhannya pulang. Jadi kita kenali dahulu Allah Ta'ala ini dengan sifat-sifatnya. Kita kenali melewati sifat-sifatnya. Allah Ta'ala bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Dan ujar ulama, wal qadim la yaqumu bihi illal wasful qadim. Dan qadim, zat yang qadim, kada bakal mau menempel pada zat itu oleh sifat, terkecuali sifat itu qadim juga. Kada mau sifat itu berandak pada zat, sedangkan zat itu qadim, sifatnya baharu. Kada mau. Karena apabila zatnya qadim, berarti sifatnya qadim juga. Apabila sifatnya baharu, berarti yang disifatinya, mausufnya atau zatnya baharu juga. Nah, jadi kalam Allah Ta'ala ini qadim. Kayak apa Al-Quran ya. Nah, ini karena kita bahas dulu lah. Ini panjang pada pembahasannya nih. Makanya ilmu tauhid itu disebut juga ilmu kalam. Karena pembahasan kalam ini paling banyak dibicarakan oleh para ulama. Ilmu kalamnya. Ini belum sampai lagi kepada pembahasan Al-Quran belum. Kita memahami kalam Allah yang qadim. Artinya Allah bersifat kalam. Maksudnya sifat yang qadim yang berdiri kepada zat. Nah, kalam Allah Ta'ala ini kada ada huruf, kada ada suara. Nang kayak apa jar? Ini ujar ulama mempertanyakan bagaimana kaifiat zat Allah Ta'ala atau sifat Allah Ta'ala. Itu kada mungkin. Li'annaha majhulatun lana, karena akal kita ini kada sampai, otak kita ini kada mampu memikirkan nang bagaimana sebenarnya zat Tuhan atau sifat Tuhan. Kita cukup mengetahui, mengenali Allah melewat sifat-sifatnya. Gila karena memikirkan zat Tuhan, memikirkan sifat Tuhan, nang kaifiyahnya, nang kayak apa, nang sebenar-benarnya. Yang penting kita meyakini bahwa Allah Ta'ala itu bersifat kalam, berkata-kata, dan kalam Allah Ta'ala itu qadim. Karena sifat yang berdiri kepada zat yang qadim, maka sifat itu qadim juga. Paham nggak situ dulu lah? Mana dalilnya Allah Ta'ala itu berkata-kata? Ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wa kallamallahu Musa taklima. Dan Allah Ta'ala itu berkata-kata kepada Nabi Musa. Nah, ayat ini di hujungnya ada takliman. Nah, ini kalau orang memaham
Al-Quran dengan ilmu alat nang belajar nahu, belajar sorob, belajar mantik, belajar balaghah nih. Nah, jadi memaham tuh jangan pakai akal, memaham pakai ilmu. Kallama yukallimu takliman. Jadi takliman itu maf'ul mutlak daripada kalimat kallama. Ini kalau orang belajar nahu nih paham nih lah. Kallama yukallimu takliman, masdar. Mengapa disebut kalimat takliman? Ujar ilmu balaghah itu jadi taukid. Arti taukid apa? Menghilangkan majaz, menghilangkan keraguan. Artinya bahwa Allah Ta'ala itu dasar benaran bepandir, dasar bujuran bepandir berkata-kata lawan Nabi Musa. Nah, nang kayak apa kalamnya? Jangan dipaham Allah Ta'ala bepandir lawan Musa itu kayak kita berkisah bepandiran nih, jangan. Karena apabila dipaham nangka itu berarti kalam Tuhan tuh ada awal, ada akhir, ada tadahulu, ada tadudi, ada huruf, ada suara. Mustahil. Mustahil. Itu sifat makhluk. Bila sifatnya baharu berarti yang disifatinya, mausufnya, zatnya baharu juga. Maha suci Tuhan. Benang kayak apa jar? Kada kayak apa. Nah, Allah Ta'ala berkata-kata dengan Nabi Musa itu tetap laisa kamitslihi syai'un. Kadada umpamanya. Jadi Nabi Musa itu didengarkan, dipahamkan akan kalamnya Allah. Lah, ketika munajat di Gunung Tursina itu kalamnya Allah Ta'ala nang laisa kamitslihi. Bukan didengar Nabi Musa hanya dengan telinga, tapi seluruh tubuh. Sebagaimana orang beriman dalam surga memandang zat wajibil wujud, zatnya Allah Ta'ala, seluruh tubuh, seluruh jihad, zahir batin, kada lawan mata jangan ada. Kayak ini. Kan uja Allah Ta'ala wujuhu yawma idzin, kenapa? Dalam Al-Quran nang mukanya bercahaya-cahaya dan mereka memandang akan zat Allah Ta'ala dalam surga tuh lah. Pian percayalah, yakinlah bahwa orang beriman itu karena melihat zat Allah Ta'ala. Yakin kada? Yakin kada melihat zat Tuhan? Nah, sedangkan zat ini bukan benda. Zat Allah Ta'ala itu bukan benda, bukan barang. Kawa dilihat. Berarti kalamnya Allah Ta'ala itu bukan suara, bukan huruf, bukan lafaz. Berarti kawa dipaham, kawa didengar juga. Sedangkan lain benda aja kawa dilihat. Kayak itu juga kalam Tuhan bukan suara, bukan huruf, kawa dipaham. Nah, ini panjang pembahasannya nih lah, mudahan dipahamakan. Jadi jangan pian terfokus bahwa ngaran kalam, ngaran berkata-kata tuh bepandir. Jangan terfokus ke situ. Sebelum kita memahami dalam masalah kalam menurut ulama tauhid, menurut ulama ahli logat saja dulu. Menurut ulama ahli bahasa. Lah, ulama logat, ulama ahli bahasa. Nah, apa arti kalam? Menurut ulama bahasa, menurut ulama ahli logat. Nah, jadi kalam menurut ulama ahli logat atau ahli bahasa itu ujar sidin kullu ma wasala ilal insan minal fahmi fahuwa kalamun. Setiap sesuatu perkara yang menyampaikan kepada insan daripada pemahaman itu disebut kalam. Sekalipun kadada huruf, kadada suara, seperti isyarat, itu termasuk kalam menurut ulama logat. Padahal kadada huruf, kadada suara. Contoh, misal pian bakandaraan, lah, di tengah jalan ada lampu merah. Melihat pian lampu merah, paham kada pian? Napa artinya stop? Lampu merah itu nah adalah hurufnya, adalah suaranya lah. Kada ada. Cuma pian paham kada? Nah, ini ngarannya termasuk kalam. Jadi jangan terlalu sempit memaham kalam. Kalam tuh bepandir, bersuara, ada huruf. Nah, itu kada kayak itu.
Sedangkan ahli logat aja ada kalam itu kadada huruf, kadada suara. Termasuk isyarat. Melihat lampu merah, kadada pangnya stop, jadinya kadada. Cuma paham. Berhenti. Ada lampu kuning mulang. Kenapa tak? Imbah merah kuning. Kenapa lampu kuning? Berhati-hati. Lampu hijau. Kenapa lampu hijau? Gas kah? Nah, ya lah. Nah, penang di belakang menitit benar nanti gitu lah. Nah, itu ngarannya kalam juga menurut ahli lughat. Nah, Nabi Musa ini paham dengan kalamnya Allah tadi. Paham Nabi Musa. Nang kaya apa jar? La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Jangan ditakuni nang kaya apanya. Yang penting kita meyakini bahwa Allah Ta'ala itu bersifat kalam, berkata-kata, dan kalamnya Allah Ta'ala itu qadim. Kemudian kalamnya Allah Ta'ala itu kadada huruf, kadada suara. Jadi ujar ulama, kallamallahu Musa fi alfi maqamin wa ala athari kulli maqamin yuran nuru ala wajhi salasata ayyamin. Allah Ta'ala berkata-kata kepada Nabi Musa itu pada 1000 makam. Dan atas athar setiap makam itu dilihat nur atas muhanya Nabi Musa itu 3 hari. Itu 1 makam, ini 1000 makam. Dan ada juga perkataan ulama, Allah Ta'ala berkata-kata kepada Nabi Musa itu bimi'ati alfi kalimatin wa arba'ina alfa kalimah, yaitu sebanyak 140.000 kalimat. Cuma tetap itu kada huruf, kada suara, kada tada hulu, kada tadudi. Dan pulang kalam Allah Ta'ala itu ta'alluqnya ta'alluq dilalah. Jadi ada dal, ada madlul, ada nang ditunjuki, ada nang menunjuki. Jadi kalam Allah Ta'ala, kita ambil contoh Al-Quran. Padahal kalam Allah nang ada di dalam Al-Quran, dalam apa? Kitab Taurat, Zabur, Injil, itu kalam Tuhan juga. Kalam Allah Ta'ala juga. Sama qadim, kada huruf, kada suara. Nah, jadi kalam Allah Ta'ala ini ada madlul, ada dal. Madlul itu adalah kalam nafsi, kalam hakiki. Kalamnya Allah yang ada pada zatnya, yang qadim adanya. Itu kalam nafsi. Ini kada huruf, kada suara. Yaitu napa? Kalam hakikat akliyah syariah, kalam yang secara akal dan secara syariat. Ada dal yang menunjuki, yakni ya nang kutubus samawiyah, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran dan suhuf. Itu kalam Allah Ta'ala juga, tapi ada huruf, ada suara, ada lafaz. Nah, ini kalam nang menunjuki atas kalam nang qadim. Nah, maknanya daripada kalam nang ada dalam Al-Quran, madlulnya itu adalah kalam nang qadim. Itu disebut kalam nafsi. Nang ada nih kalam labzi. Nah, jadi Allah Ta'ala menurunkan ada beberapa kitab atau disebut kutubus samawiyat. Kitab-kitab yang Allah Ta'ala turunkan dari langit itu kalamullah. Itu terbagi 2. Ada suhuf, ada jilid kitab. Ya, itu jumlahnya ada 104 kitab. Kutubus samawiyat ngarannya. Allah menurunkan kitab. Jumlahnya 104 kitab. Yang pertama ada 60 suhuf. Ini Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Syith alaihi salam. Kita hitunglah. Ada 60 suhuf diturunkan kepada Nabiullah Syith alaihi salam. Yang kedua, setelah Nabiullah Syith, 30 suhuf Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini
jaraknya antara Nabiullah Sis, Nabi Adam atau Nabiullah Sis kepada Nabi Ibrahim itu kurang lebih 3.337 tahun. Jaraknya tuh. Berarti ada berapa kitab sudah? 90. Nah, kemudian Allah Ta'ala menurunkan lagi 10 suhuf kepada Nabiullah Musa alaihissalam sebelum diturunkan Taurat. Berarti ada 100. Jaraknya antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Musa itu 700 tahun. Kalau pengen menghitung berapa ribu sudah. Nah, suhuf ini ujar ulama isinya nasihat-nasihat. Jadi kita tasawuf ya lah. Nah, adapun Taurat itu syariat, fikih isinya. Nah, kemudian Allah Ta'ala setelah menurunkan 10 suhuf kepada Nabi Musa, Allah turunkan kepada Nabi Musa ini kitab Taurat. Jadi kalamullah, kitab Taurat ini diturunkan kepada Nabi Musa. Ini dengan bahasa apa aja kita daerahnya. Nah, ini kitab Taurat ini bahasa Ibrani. Bahasa Ibrani. Bukan bahasa Arab. Setelah Allah Ta'ala menurunkan kepada Nabi Musa, Allah Ta'ala turunkan lagi kitab Zabur kepada Nabi Daud alaihi salam. Nah, Nabi Daud ini berada di Mesir. Lalu bahasanya itu bahasa Qibti. Nah, bahasa Qibti. Jadi jaraknya antara kitab Taurat dan Zabur itu jaraknya 500 tahun. Jadi 500 tahun jaraknya setelah Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Musa, Allah turunkan lagi kepada Nabi Daud di Mesir. Nah, dengan bahasa Qibti itu 500 tahun. Setelah itu Allah Ta'ala turunkan lagi kitab kepada Nabi Isa alaihi salam. Ini dengan bahasa Suryani. Berapa jaraknya antara Nabi Daud dan Nabi Isa? 1200 tahun jaraknya. Nah, setelah Nabi Isa turun lagi satu kitab, yakni Al-Quran. Diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad ini orang Arab. Lalu Al-Quran itu bahasa Arab. Jakanya Nabi Muhammad tuh orang misalnya Banjar, apa bahasa Banjar Quran tuh ya. Nah, ini sesuai anunya daerahnya. Nah, berapa jaraknya antara kitab Injil dengan Al-Quran? Itu jaraknya 620 tahun. Berarti kurang lebihnya antara Nabiullah Sis, Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad berapa ribu jadinya? Kurang lebihnya berapa tuh lah? 60.357 tahun jaraknya. Nah, antara Nabi Muhammad dengan kita berapa sudah tahun Hijriah nih? 1444, berarti sudah kurang lebih 70 ribuan tahunnya. Mulai zaman Nabi Adam lawan kita ya lah. Sampai kita nih. Nah, Rasulullah ini Nabi akhir zaman, berarti kita nih umat yang paling akhir. Ngaran akhir tuh kada ada lagi setelah Nabi Muhammad, Nabi kada ada lagi. Kada ada lagi. Nabi Isa itu turun menyempurnakan syariat Nabi Muhammad. Bukan membawa syariat sidin, menyempurnakan membawa syariat Nabi Muhammad juga. Nah, adapun kitab-kitab yang Allah Ta'ala turunkan 104 kitab itu disebut kalam hissi, kalamullah hissi, kalam Allah yang lafzi, ada huruf, ada tulisan, ada suara, ada tadahulu tulisannya, ada tadude. Itu ngarannya kalam hissi, majaz, dal. Nah, adapun isi daripada kalam itu madlulnya adalah kalam yang qadim, kalam yang hakiki, atau kalam nafsi ngarannya. Madlulnya tuh mudahan paham nih lah. Misalnya nih, ini contoh aja supaya hampir akan paham. Allah Ta'ala itu maha kuasa. Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Mudah bagi Allah Ta'ala memberi paham lawan siapa?
Nabi Musa lawan malaikat Jibril ya, nang kalam Allah Ta'ala nah hakiki tadi. Kalam nafsi tadi. Contoh misalnya, pian dalam hati ada geritik dalam hati. Misalnya itulah hendak makan. Kan kalam nafsi itu, kalam yang ada di dalam hati. Adalah hurufnya lah. Ada lapasnya, ada suaranya, kan ada. Lalu timbul di montong, lapar lah. Artinya hendak makan. Nang di montong ini ada lapas, ada huruf, ada suara. Nah, kenapa artinya lapar tadi? Hendak makan. Kan lapar itu ada huruf, ada suara. Itu dilalahnya, madlulnya nang ditunjukinya bahwa ini hendak makan. Parut lapar. Makna hendak makan, ya lapar ya oleh. Makna lapar itu sama maknanya lawan nang di dalam hati tadi. Madlulnya. Jadi sebenarnya nang diucapakannya itu, nang ada lapasnya, nang nampaknya, nang zahirnya, maknanya itu iya nang di dalam hati tadi, nang kada behuruf, kada basuara, madlulnya. Cuma maha suci pang ada umpama sifat Allah cuma menghampirakan paham. Jadi di dalam riwayat ya lah, dalam Al-Qur'an nun wal qalami wa ma yasturun. Nun wal qalami, demi kalam, wa ma yasturun, dan apa-apa yang ia catat. Jadi Allah Ta'ala memerintahkan menulis di Lauhil Mahfuz. Jadi kalam ini nah diperintahkan Allah menulis di Lauhil Mahfuz. Jadi ujar ulama, satu huruf itu seperti Jabal Qaf genalnya. Sabiji huruf tuh nah kayak Jabal Qaf genalnya. Nah, orang tolak ke Makkah ke Madinah melihat kalau gunung Uhud genal, itu sabiji huruf aja hanya. Jabal Qaf ditulis oleh kalam tadi di Lauhil Mahfuz dari Fatihah sampai An-Nas. Nah setelah itu Allah Ta'ala perintahkan malaikat untuk mencatat, menulis, menyalin. Ujawah ini memfotokopi oleh. Nah kalamullah tadi. Setelah itu salinannya diturunkan dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah, dibawa oleh malaikat Jibril ke langit pertama. Apabila diturunkan itu Quran tadi, kalamullah tadi, apabila diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Apabila Lailatul Qadar itu turun, ujar ulama apabila malam Lailatul Qadar itu turunnya apabila nuzulul Quran, turunnya Quran. Apabila turunnya Lailatul Qadar. Pian menjaga Lailatul Qadar itu malam apa aja biasanya? Nggak bisa menjaga guru aja nah ya. Mentata mau Lailatul Qadar rancak aja. Baikong Lailatul Qadarnya. Biasanya menjaga malam apa? Malam ganjil. Malam ganjil apa? Malam pertama kah? Malam ganjil, malam ke-10 akhir. Ya kah? Biasanya orang menjaga Lailatul Qadar malam-malam ganjil di 10 akhir. Malam 21, 23, 25, 27, 29. 31 adalah ke 30 aja paling banyak bulan. Nah, kan Lailatul Qadar turun di malam ganjil. Sedangkan Al-Quran diturunkan malam Lailatul Qadar. Biasanya orang memperingati Lailatul Qadar itu malam apa? Malam apa? Malam 17 Ramadan. Kenal apa yang namanya anu nuzul Quran apabila malam 21. Maka malam Lailatul Qadar turunnya. Ujar ulama Lailatul Qadar itu turun malam-malam akhir Ramadan. Malam 27. Kenapa Al-Quran itu nuzulnya diperingati malam 17? Nah bingung ulun aja lah. Karena awalnya Al-Quran itu diturunkan kepada Rasulullah itu ayat Iqra. Iqra kan Jibril menurunkan, membawa wahyu kepada Nabi Muhammad. Ayat yang pertama itu surah Al-Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Iqra aja Jibril. Lalu ujar Nabi, ma'an Nabi Qur'an. Napa nang baca? Napa nang ulun baca? Iqra, baca aja Jibril. Napa nang ulun baca? Ma'an Nabi Qur'an. Lalu ujar Jibril, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya Allah. Nah, itu turun pada malam 17 Ramadan. Bertepatan apa? Terjadinya perang Badar. Itulah nang diperingati setiap tahun nuzulul Quran. Karena nuzulnya dari Bait Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah itu kada tahu. Apabila nang kita tahu itu Jibril membawa wahyu nuzulul Quran 17 Ramadan. Jadi itu nang diperingati. Nah, jadi Jibril ini membawa dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah itu sebijian. Ya lah. Ke langit pertama. Nah, adapun dari langit pertama turun ke dunia itu berangsur-angsur selama 23 tahun. Kan Rasulullah menerima wahyu umur 40. 13 tahun Rasulullah itu di Makkah, kemudian hijrah ke Madinah 10 tahun. 13 tambah 10, 23. Turun berangsur-angsur wahyu tadi menurut kejadian yang ada. Turun ayat kena turun ayat. Terakhir ayat turun, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Sempurna sudah agama. Sahabat Baampik kahimungan, artinya sudah sempurna. Jadi datang ada Abu Bakar Siddiq, menangis Abu Bakar Siddiq. Kenapa jadi pian menangis? Maka agama sudah sempurna. Ujar Abu Bakar Siddiq, kalau agama sempurna, wahyu kada turun lagi. Amunnya wahyu kada turun, berarti Rasulullah habis tugas. Kalau Nabi Muhammad ini habis tugas, berarti Rasulullah pacang wafat. Apa dah bayi mendengar salat manggaung menangis juga. Datang Abu Bakar, napa jadi menangis? Dikisahkan menangis juga. Nang asalnya kahimungan, habis geraungan beritaan. Datang lawan Rasulullah, ujar Abu Bakar Siddiq nang ini. Ujar Rasulullah, bujur, kada lawas lagi aku wafat. Karena sudah sempurna. Munnya sudah tuntung, kada ada lagi bakumpulan, kada lagi gotong royong, tukangnya kian bulik dah. Bisa dicari lagi ya lah. Sempurna ada napa nang gawi lagi je tukang. Nah, jadi Al-Quran turun berangsur-angsur selama 23 tahun. Nah, jadi Al-Quran ini adalah kalam hissi. Artinya kalam Allah Ta'ala juga nang ada huruf, ada suara. Cuma kalam Al-Quran ini madlulnya, maknanya, maksud isinya itu adalah kalam nafsi atau kalam hakiki, kalam Allah yang qadim. Madlulnya tuh. Makanya khilaf ulama tentang masalah Al-Quran. Apakah Al-Quran ini qadim kah, baharukah? Maka ujar ulama, la yuqalu hadisun illa fi maqamit ta'lim. Kada boleh Al-Quran ini dipadahkan baharu kecuali pada makam taklim, duduk di majelis belajar. Karena apabila Quran dipadahkan baharu, khawatir kalau orang nang kada paham, inya memadahkan Quran baharu dan maknanya madlulnya dipadahkannya baharu juga bakafiranam. Berarti sama memadahkan kalam nafsi nang hakiki itu baharu juga. Maka jangan dipadahkan Al-Quran itu baharu kecuali pada makam taklim, belajar, duduk di majelis ya Allah. Nah, makanya Imam Ahmad bin Hanbal sidin mempertahankan ketika di pemerintahan, artinya di zaman sidin Al-Mu'tasim, kada khilaf itulah Raja Al-Mu'tasim. Nah, bila memadahkan Quran ini qadim, dipenjara, dicambuk. Ya, bila memadahkan baharu, lepas. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal sini keras tetap dengan pendirian sidin karena menjaga jangan sampai tapadahkan madlulnya itu kalam nafsi tadi baharu juga. Habis sam kafir jadinya. Jadi ujar sidin Al-Quran itu qadim. Nah, Al-Quran qadim.
Lalu Imam Ahmad bin Hambal ini dicambuk ya oleh raja tadi. Raja Al-Mu'tasim. Nah, berapa kali cambukan? 25 kali cambukan. Dan dipenjara sampai 28 bulan. Imam Ahmad bin Hambal nih. Berapa tuh 28 bulan? 2 tahun 4 bulan ya oleh. Imam Syafi'i ditakuni sih dia. Quran tuh baharokah kadim kah? Oh, jadi Imam Syafi'i jangankan Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran, nang keempatnya ini baharu berataan. Nang keempatnya ini nanti baharu berataan nang keempatnya nih. Cuma sidin ini betauriyah dalam ilmu balaghah itu bemajas ya Allah. Padahal sidin itu mahalabio. Kada memadahkan nang Taurat, Injil, Zabur, Al-Qurannya bang. Ini nang keempatnya nih. Nang jadi izin nang keempat ini baharu. Nang keempat ini baharu berataan. Ini betauriyah ngarannya. Tauriyah tuh dalam ilmu balaghah kalau bahasa kitanya mahalabio. Mahalabio itu dipadahkan berdusta kada? Dipadahkan jujur model berdusta. Iya kan lah? Jujur kada? Datang orang mau undang minta hadiri acara. Sidin mun bepadah ya aku kada kota singgung. Jadi dipicik sidin dipula sidin parutne. Ampun maafnya awas kit parut sidin. Berdusta lah sidin tuh. Dipadahkan berdusta kan dasar bujuran sakit, dikibit dipulas mentena. Itu ngarannya betauriyah. Yalah. Model berdusta tapi kada. Dipadahkan kada kayak berdusta pulang. Banyak orang halabio nih di sini ya Allah. Ada kalau salah pandir ya Allah. Bahari aja. Sawit nang setengah bulan hanya ada perubahan naik turun ya lah. Oh ini kadang nang seminggu sekali ngarannya sehari sekali per jam sawit turun naik. Banyak kawan kada aku nih bisi spika kadang nang per jam pang aja. Ada nang seminggu ada nang sehari berubah. Ada setiap jam turun naik sawit. Sekalinya orang mau muat ya lah. Mbak mendudus tuh menurunakan ya lah karena naik akan turunakan. Turun naik. Jadi tauriyah ngarannya ya, tauriyah. Nah, jadi Al-Qur'an itu jangan dipadahkan baharu kecuali pada makam taklim. Artinya orang nang paham mengerti. Ada kalamullah, ada Al-Qur'an. Nah, kalamullah hakikatnya makna kalamullah lah itu adalah sifat nang qadim berdiri kepada zat. Kalau kalamullah secara majas itu iya nang kita baca. Marilah kita bersama-sama mendengarkan kalam ilahi ya. Sama-sama mendengarkan kalam ilahi. Amun pian maknai secara hakikat kawalah mendengarkan kalam ilahi lah. Kalau kita mendengarkan kalam ilahi, maka kalam ilahi, kalamullah ini kada berhuruf, kada bersuara. Kan belajar tauhid kita. Sifat kalam ini qadim, kada berhuruf, kada bersuara. Kayak apa tuh ya? Maka ujar moderator, marilah kita bersama-sama mendengarkan kalamullah ya. Itu maknanya bukan hakiki tapi majas. Maksud kalamullah itu ya Al-Qur'an. Paham lah pian? Jadi jangan dibahas MC itu lah. Ampun maaf MC. Instruksi. Jangan disambat kalamullah. Sambat Al-Qur'an aja. Kalau kita sama-sama mendengarkan kalamullah itu mustahil. Karena kalamullah itu qadim. Sifat yang berdiri kepada zat. Zatnya qadim berarti sifatnya qadim juga. Sifat nang qadim ini kada berhuruf, kada bersuara. Kayak pernah mendengar. Kata JMC kita rubah. Marilah kita bersama-sama mendengarkan Al-Quran. Nah yalah. Ampun maaf. Nang ujar pian tu bujur aja. Itu kalamullah nang hakiki. Nang ulun maksud ni mari kita sama-sama mendengar itu kalamullah nang majazi. Napa? Ya Al-Quran. Oh. Nah, itu orang mengaji ya lah. Nah, jangan disalahkan. Itu kalamullah. Al-Quran bang. Ayo kita sama-sama mendengarkan Al-Quranul Karim. Berarti makna hakikinya Quran itu yang kita baca. Ada huruf, ada suara. Tetapi Al-Quran itu makna majasnya adalah madlulnya, kalam nafsi. Yakni sifat nang qadim tadi. Al-Quran. Kan ada huruf, ada suara, ada bacaan.
Ya kalau lah. Nah, madlulnya secara majas Al-Qur'an itu maknanya adalah kalam nang qadim. Jadi Al-Qur'an itu dua makna, ada hakiki, ada majas. Kalamullah Bang dua makna juga, ada hakiki, ada majas. Disambat Quran itu qadim, ya secara majas karena madlulnya yang ditunjuki makna Al-Qur'an itu adalah kalam hakiki, kalam nang qadim. Memang secara hakikat makna Quran itu makna nang seadanya tuh ya nang ada tulisannya hurufnya. Kalamullah Bang. Kalau kalamullah diartikan makna nang sebenarnya ya nang qadim tadi, kada huruf kada bersuara. Tapi kalau majasnya kalamullah tuh ya Al-Qur'an. Paham lah enggak situlah. Mudahan paham nih lah. Ujar ulama, man qala bi khalqi kalamillahil qaim bi zatihi yakfuru. Siapa yang berpendapat mengatakan makhluk kalam Allah yang berdiri pada zatnya, yakni kalam nang qadim dipadahkannya makhluk, artinya baharu, maka hukumnya kafir. Wa man qala bi khalqil Qur'an, siapa yang mengatakan Quran itu baharu, makhluk, itu yabsuku, jadi fasik orang itu. Min ghairi kufrin, kada sampai kufur Bang. Nah, ini karena kita harus memahami makna nang hakikat lawan majas, makna kalam nafsi lawan kalam hissi, mana makna madlul, mana dalnya, supaya jangan tasalah. Karena bila dipahami yalah hakikat berataan itu luput juga. Ketika Quran ini ada hurufnya, ada suaranya, ada barisnya, kada mungkin ya Allah qadim. Apalagi misalnya bisa rusak, bisa dimakan gegat. Yalah, ya nang bingung tuh membaca sambungannya kada tahu lagi. Kenapa dimakan gegat yalah? Artinya itu baharu. Ngaran baharu itu bisa rusak. Tulisannya, hurufnya, kertasnya. Tapi kalau madlulnya maknanya adalah kalam nang qadim tadi. Nang kada bahuruf, kada basuara. Mudahan paham lah. Nah, jadi ujar Abdullah bin Abbas, kalam Allah atau nang dimaknai Al-Qur'an tadi, kalamullah, berarti kan majaznya apa? Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an itu nang berjumlah 30 juz, 14 surah, 6.660 ayat. Ya kah? Ujar Abdullah bin Abbas. Isinya nang 6.660 ayat nih. Di dalam Al-Qur'an menerangkan tentang janji-janji ancaman Allah Ta'ala. Janji siksa ya Allah. Walahum azabun azim, azabun alim. Janji-janji siksa itu berjumlah 2.000 ayat. Ada 2.000 ayat. Kan ayat Quran 6.666. Itu kita bagi 8. Yang pertama ada 2.000 ayat menerangkan tentang masalah janji ancaman siksaan. Kemudian pulang ada 1.000 ayat menerangkan tentang pahala, ganjaran, balasan Tuhan. Ada 1.000. Berapa sudah? 3.000 ya Allah, 3.000. Kemudian dalam Al-Quran tadi itu ada menerangkan tentang masalah perintah, larangan, aqimus shalah, perintah tak, wa atuz zakah, dirikan sembahyang, kemudian tunaikan zakat, itu perintah tak, larangan, la taqrabuz zina, jangan mendekati perbuatan zina dan seterusnya. Itu ada berjumlah 1.000 ayat. Berarti berapa sudah? 4.000. 3 bagilah sudah. Bagian yang keempat, dalam Al-Quran itu ada menerangkan tentang riwayat-riwayat, kisah Nabi Adam, kisah Nabi Nuh, kisah Nabi Ibrahim, ya Allah, banyak kalau kisah-kisah itu ada 1.000 ayat. Nah, kemudian lagi ada di dalam Al-Quran itu ayat-ayatnya yang menerangkan tentang tauhid. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, tamsil, ibarat, yalah, masalul ladzi itu tamsil, ibarat yalah. Itu ada 1.000 ayat. Berapa sudah? 6.000 sudah. Yalah.
Kemudian lagi di dalam Al-Quran ada membicarakan tentang halal, haram. Ya kan? Membicarakan masalah halal, haram. Itu 500 ayat. Ada 500 ayat. Kemudian dalam Al-Quran ada lagi menerangkan tentang nasikh mansuh. Tentang orang ini amandemen hukum ya Allah. Asalnya hukum bibinian yang ditinggal wafat oleh suaminya itu iddahnya 1 tahun. Kada boleh inya itu menikah bahasa kecuali setelah 1 tahun. Nah, itu ada dalam Al-Qur'an. Ujar Allah Ta'ala, "Walladzina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul ghaira ikhraj." Artinya sampai 1 tahun. Kada boleh itu bibinian to kawin. Nah, ternyata bibinian ini merasa berat dengan hukum iddah seorang yang ditinggal wafat oleh suami 1 tahun. Kada kegampangan 1 tahun tuh pian 12 bulan. Lawas nih Mbak Arin. Ya kalau lah 1 tahun tuh 12 bulan. Apalagi makanan ya daging unta misalnya. Panas ya lah. Kada tahan 1 tahun mahadang. Tuhan ya Allah memberikan keringanan, maka ayat itu dinasakh. Artinya hukumnya itu diganti, dibabak dengan ayat yang berikutnya. Napa ujar Tuhan ya Allah? Nah, walladzina yatawaffawna minkum, dan mereka yang diwafatkan di antara kalian suaminya nih, wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra, 4 bulan 10 hari. Jadi nang 1 tahun itu dinasakh, hukumnya kada dipakai lagi. Jadi nang dipakai ini hukum hanyar. Ini ngarannya nasikh. Adapun ayat terdahulu itu mansuh, diubah sudah hukumnya. Nah, asalnya 1 tahun, iddahnya dirubah menjadi 4 bulan 10 hari. Kan 1,5 tahun. Takurihing di binian. Nang mati laki ya lah. Itu iddahnya toh. Kada boleh bibinian limbah mati laki hanya seminggu tabel ginco sudah. Lantik bulu mata ya lah. Sabulan kawin pulang biasa sidin balaki. Kada boleh. Kenapa? Karena hukumnya zina. 4 bulan 10 hari dulu baiddah, manahan lapar dahulu. Jangan makan napa-napa. Ya lah. Bukan makan muntong ini kada, nang di bawah yang makan. Ya lah, ini salah paham. 4 bulan 10 hari. Nah, lain orang nang berpisahan itu 3 bulan 10 hari, 3 kali suci, 3 quru. Nah, cuma itu pembahasannya karena khusus di dalam fikih. Ini kita sekilas info aja ya. Kita masih membahas tauhid. Nah, membahas Al-Qur'an tadi. Jadi ada 100 ayat itu tentang masalah hukum. Nah, babak membabak, ganti mengganti ya lah. Nasikh mansuh. Itu dalam usul tafsir ya lah, usul tafsir. Berapa sudah? 6.600. Berapa lagi sisanya? Nah, 66. Nah, 66 ayat nih kira-kira menerangkan masalah apa lagi nih? Janji siksa sudah. Tentang ganjaran pahala surga sudah. Kemudian larangan, perintah sudah 1000 ya lah. Kemudian kisah-kisah, riwayat-riwayat Ashabul Kahfi, Bani Israel ya, sudah juga 1000 ayat. Tamsil ibarat tauhid sudah 1000 ayat. Halal haram 500 sudah. Masalah hukum 100 sudah. Sisa 66. Napa 66 nih? Menerangkan masalah apa ya? Jangan 4 kuis nih kita kada dapat nih. Bisa gong jangan tangannya lah. Biar 20 orang 1 juta tapi kan akan jawabnya lah. Nah, 66 ini menerangkan tentang doa-doa. Ya, nang Rabbana hablana min azwajina, Rabbana atina fid dunya. Itu masalah doa-doa. 66 ayat. Itu kandungan Al-Qur'an yang 6.666 ayat tadi. Nah, ini Al-Qur'an kan kitab yang terakhir Allah turunkan kepada Nabi Muhammad, ya kan? Ini Al-Qur'an menghimpun seluruh kitab-kitab yang terdahulu. Kitab-kitab yang terdahulu 60 suhuf Nabiullah Syekh itu masalah tasawuf aja, masalah nasihat kada ada fikihnya.
Nabi Ibrahim 30 suhuf, nasihat aja. 10 suhuf Nabi Musa, ya. Kemudian turun Taurat, isinya tentang syariat, ya. Kemudian pulang apa? Injil, apa Zabur, Injil itu syariat. Al-Qur'an ini menyempurnakan. Di dalamnya ada tauhid, ya kalau lah, ada tasawuf, ada fikihnya, syariatnya. Jadi orang yang membaca Al-Quran itu seakan-akan membaca seluruh kitab-kitab yang Allah Ta'ala turunkan. Jadi berataan dihimpun dalam Al-Quran. Nah, nang 13 juz, 114 surah, 6.666 ayat, itu pulang terhimpun di dalam suratul Fatihah. Makanya Al-Fatihah itu disebut Ummul Quran. Ibunya, mamanya siapa? Suratul Fatihah. Karena orang membaca Fatihah sama sudah membaca sebijian Quran. Makanya bilanya hendak acara doa salamat kah, doa kiparat kah, atau bahaul kah, atau acara nikahan kah, nah apa aja pamulannya pasti dimulai dengan Al-Fatihah. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Karena itu umul Quran. Kadada orang hendak bajikir misalnya, tak kumpulan sudah wa ila hadratin Nabi Al-Baqarah aja. Belikan orang ya lah. Para 3 juz. Nah, ujar Nabi Al-Fatihah, napa kadingat ulun bahasa Arabnya. Itu bagi apa nang inya niatakan. Surah Fatihah itu. Apa nang inya niatakan? Insyaallah kabul hajatnya dengan berkat surah Al-Fatihah. Nah, setelah itu pulang surah Al-Fatihah dihimpunakan pulang. Itu terhimpun di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Jadi terhimpun dalam Bismillahirrahmanirrahim. Jadi orang bahari nang apa aja Bismillahirrahmanirrahim aja. Karena di dalam kandungan Bismillah itu beritaan di situ ada. Tapalipin berjalan di sungai menyeberang Bismillahirrahmanirrahim aja. Kan ada orang tuh berkisah ulun nih termasuk guru aja. Bismillahirrahmanirrahim aja. Kau menyeberang sungai. Cuma beberapa hopang aja. Ya lah, itu ngarannya sama aja. Kadang berjalan di banyu tuh ada ya lah. Jadi Bismillahirrahmanirrahim itu. Habis itu pulang ulama ini menyimpulkan pulang mahalusi pulang. Mahalusi kandungan Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata itu hanya terhimpun di dalam ba Bismillah. Napa makna ba itu napa? Lalu ujar ulama makna ba di situ bi kana makana wabi yakunu ma yakun. Dengan sebab aku segala sesuatu yang sudah terjadi dan dengan sebab aku juga segala sesuatu yang akan terjadi. Bi kana makana wabi yakunu ma yakun. Jadi dengan sebabku jar Tuhan segala sesuatu yang terjadi adanya nih, nah itu sebab kenapa kudrat iradat Allah. Nah akan terjadi bang sebab kudrat iradat Allah Ta'ala juga. Nah cuma ada ulama tasawuf lah memaham dalam perkataan Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ujar sidin bi ala adadismi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fatafsiruhu bi Muhammadin kana makana wa bi Muhammadin yakunu ma yakun. Jadi kalimat bi itu sejumlah dengan nama Muhammad, maka tafsirnya dengan Muhammad lah sesuatu ini nang ada dan dengan sebab Muhammad lah sesuatu nang lagi akan ada. Jadi nang ada ini berkat Nabi Muhammad, nang akan ada berkat Nabi Muhammad juga. Nah, ini orang nang memaham tentang masalah Nur Muhammad tadi. Nah, nang terakhir disimpulkan lagi, nang sabarataan samunyaan tadi itu di dalam titik nuqtah ngarannya titik. Nah, disitulah nang sumber daripada segala rahasia, ialah nuqtatul wujud ngarannya itulah titik. Jadi orang kisah guru bahari memberi banyu itu nah, kenapa jadi nang beculup tangan mentong diangkat maulah titik tadi. Karena di situ berataan sumber daripada segala rahasia. Pian maulah huruf
alif, ba, ta, tha, jim, kha, dan seterusnya. Merangkai huruf jadi kalimat, kalimat jadi kalam. Itu pemulaan sumbernya di mana? Titik lah. Pian andak hujung pena timbul titik. Hendak pian ulah napa? Jadi alif, jadi ba, jadi ta, asal datang di titik. Kita nih asal datang di titik juga datang. Titik banyu nutfah ya lah. Titik datang nang satitik dia lah. Mengkade nang titik tuh bakal jadi. Nah itu ujar ulama ngarannya Nuqtatul Wujud ngarannya lah. Al mustamid minni kullu mawjud ya lah. Ya mudahan dipahamakan lah. Jadi luar biasa maknanya kandungan-kandungan yang ada di dalam Al-Quran. Cuma kesimpulannya artinya barataan itu andaknya di dalam titik tadi ya lah. Ujar Sayyidina Ali, lautuyat liwisadah lakul tufil ba min bismillahirrahmanirrahim waqra sab'ina ba'iran. Seandainya ujar Sayyidina Ali dilipat bagiku akan bantal, artinya kada beguringan lagi nih. Lalu aku mentafsirkan makna ba sabiji titik tadi. Niscaya napa nang daripada bismillahirrahmanirrahim, niscaya itu kada kawa membawa oleh 70 ekor unta. Jadi mentafsirkan sabiji titik ba dalam bismillah itu 70 ekor unta membawa banyaknya jilidnya kitabnya oleh cocok aja Sayyidina Ali itu anna madinatul ilm wa aliyun babuha babul ilm. Yalah pintunya kota ilmu. Jadi alim luar biasa Sayyidina Ali tadi. Cuma mudah-mudahan nang ada ini mudahan dipahamakan, mudahan artinya diberikan taufik hidayah kawa mengamalkan memahami. Nah, orang nang sudah meyakini Allah Ta'ala bersifat kalam, maka hendaklah ia memperbanyak membaca Al-Quran dan berzikir kepada Allah. Lalu ujar guru ada zikir, nang zikir itu kada berhuruf, kada bersuara. Nah ini amalan Sahal bin Abdullah At-Tastari. Nah zikir ini kada dibaca. Mennya kada dibaca berarti kada ada hurufnya. Cuma men disambat ada bacaannya. 3 aja. 3 kalimat. Dibaca hendak guring. Cuma membacanya kada berhuruf, kada bersuara, artinya dalam hati. Nah, napa nang dibaca Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu syahidi. 3 kalimat. Allah ma'i, Allah selalu menyertaiku. Allah nazirun ilayya, Allah selalu memandang kepada aku. Allah syahidi, Allah menyaksikan lawan aku. Cuma jangan dibaca, dimuntong tanpa menggerakkan 2 bibir, cukup dalam hati. Jadi ujar Sahal bin Abdul At-Tastari, selama 1 tahun aku membaca, mengamalkan hendak guring dalam hati, aku mendapatkan lezatnya taat, lezatnya ibadah, lezatnya lawan Tuhan. 3 kali aja nak guring. Kita merasa akan meyakini Allah Ta'ala selalu menyertai kita. Karena Allah Ta'ala ini kada memisahi. Kalau kita bakawan, lawan bini, lawan anak, kita tulak keluar, kita tinggalkan bagawi, kada bakawan lagi, tak pisah. Yalah, lawan kawan, tulak sampai datang beimbai, boleh kita pisah. Tapi Allah Ta'ala di mana aja kita, kemana aja kita, apabila aja kita, pasti menyertai. Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah wa huwa ma'akum ainama kuntum. Di mana kita berada, di situ Tuhan menyertai kita. Nah, cuma paham sudahlah. Bukan Tuhan tuh bertempat. Kita di pasar, Tuhan di pasar juga. Tuhan kita KWC, berarti KWC juga Tuhan lah. Nah, itu sudah paham aja sudah ya lah, belajar tauhid tuh. Nah, walhasil kesimpulannya Allah Ta'ala bersifat kalam, artinya berkata-kata. Nah, kalam Allah Ta'ala ini qadim, kada berhuruf, kada bersuara. Adapun Al-Quran jangan dipadahkan baharu, karena madlulnya qadim, maka orang mengatakan baharu pasik hukumnya. Tapi bilanya madlulnya, kandungannya nang ditunjuki makna Quran tuh, nah tak umpat dipadahkannya baharu, maka jadi kafir hukumnya. Karenanya sama memadahkan kalam Allah Ta'ala itu nang qadim, nang berdiri kepada zat, dipadahkannya baharu juga. Nah kayak itu, mudahan dipahamakan lah. Habis sudah tuh pembahasan nang sifat 13, insyaallah sambungannya karena itu masalah sifat fi'liyah karena
Ini ada sifat zatiyah, ada sifat fi'liyah. Sifat zati itu lalawannya pasti mustahil. Nah, kalau sifat fi'liyah itu ada lalawanannya kena. Cuma insya Allah karena keterangan akan datang lah. Mudahan sehat panjang umur, berataan niat menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita berataan diberi Allah Ta'ala taufik hidayah istiqomah dalam menuntut ilmu, diampuni segala dosa dan dikabulkan segala hajat dan dimurahkan rezeki yang halal dan diberikan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hazihi niyyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.